yayi Samia Suleiman komanso Jane Ansa running mate wa APM ndithu kubwera kuyankhula Jane Ansa kuti yayi nkhani yokhuzana ndi kudya DPP simangayang'ana zakudya za lero lokha koma zimang'ananso zakudya za mawa. Muli nkhani zambiri mene. Guys, thank you so much for having the cameras. Kuti mwatikondera anthu awa ali ndi mwayi wokuonani musanakhale vice president pa 16. Ali ndi mwayi wocheza nanu. Akuluakulu boma lathu lafika pa Nsanza. Sizobisaso iya. Makolo tikamatumiza mwana ku sukulu timafuna kuti mwana uja akachite bwino. Komanso tikamasankha atsogoleri timafuna kuti tisankhe mtsogoleri amene ali wachikondi, amene atatisamale, amene atatidyese pa mavuto, komanso tikhala naye. Tikumvana? Chimene timafuna nanu. Ndiye ndikufunse. Chakwera amene amayanda bomali chimanga chinali 8,000 kwacha. Pano chili pabwa? Chakwera zaka 4 zapitazo mmene amalanda bomali feteleza anali 18,000. Pano ndi bwa? Soya pieces anali 100 kwacha. Pano ndi bwa? Swabo anima imwe anali 50 kwacha. Pano ndi bwa? Mafuta pa filling station anali 600 kwacha. Komanso amabezeka. Pano ndi bwa? Mafuta opikira 2 liters inali 1,800. Pano ndi bwa? Sugar amabezeka anali 600 kwacha. Pano ndi bwa? Maadi maji athu amagwira ntchito chimanga chimapezeka. Pano chikuzikwenda? Ndiyeso pano sizofunaso kupita ku high court. Majaji ndinuyo Malawi. Chakwera wakhoza walephera. Atalo achoke. Chakwera achoke. Chakwera. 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 Akulaku. Chikwanje woye. Mafumu watu woye. Tose woye. Zikomo. Choyamba ndipeleke moni. Maswera bwanji. Ifeso taswera bwino. Ulemu kwa National Organizing Secretary Honorable Suleimani. Ulemu kwa Honorable Bamusi. Ulemu kwa RG yatu Honorable Chikwanje. Ulemu kwa Director for Women Honorable Elube Kandewu. Ulemu wonse akhale mmalo. Ine ndine wosangalala kwambiri kubwera kwa kuno. Chimeneso chandikondwetsa ndi mmene mwafikira mukuonetsa chikondi komanso ndikuona kuti ndalandiridwa ndipo ndikumva ine chobwerera kuno ndikunena kuti ndidzakumemeni nonse kuti mukavotere a Professor Arthur Peter Mutharika. Popita mukavota, muzikavota ndi chizindikiro, mukavote ndi chidziwitso kuti kodi chimene ndikuvota voti yanga imene ndikuponya
kodi chimene ndire ine ndichotani choti chimene aprofesa atikonzera ife anthu akudera kuno chimene aprofesa akonzera dziko la Malawi kuti aliphule dziko la Malawi pa moto wa lawilawi umene ilili zonse zili umu. Manifesto ya DPP ili mbuku ili ndiyo lemba ndiyo saina ikungodikira nyengo yake ndi 17 Septembala. Ndipo manifesto ya DPP ikuyankhula kwa mafumu athu, ikuyankhula za sukulu, ikuyankhula za chakudya, ikuyankhula za ulimi ndi zina zili zonse zokhudza miyoyo yathu. Ndiye choyamba kungoti boma la DPP lalowa mboma pa 17 ziwani kuti kusowa chakudya ndi mbiri yakale. Chifukwa chimene mudziwe ndikunena kuti nthawi imene aprofesa anali mboma za dzidzidzi zimagwanso, madzi osefukira amagwa, mvula yoti mbali ina yagwa bwino mbali ina yosagwa bwino imakhalapo, koma tinakhalako ndi njala. Chifukwa choti aprofesa ndi adadi ndi abambo ndipo ndiwosindikira amadziwa kuti za dzidzidzi zikabwera ngati ine siti mbali sikudakololedwa chimanga, ine ndikatenga chimanga uko ndikagula uko kuti anthu anga mbali asafe ndi njala. Boma la DPP siliyang'ana kudya kwa lero kokha, koma limaona za mtsogolo. Ndi chifukwa chake anakhazikitsa Nkhokwe kuno kuzomba, Nkhokwe kulilongwe ndi maderawo ena omasungira chakudya kuti nthawi yonena kuti anthu sadakolole tizikatenga ku Nkhokwe. Komanso ulimi wathu mmene timabwera kuno kuchokera kwa jali tikuona kuti kuli ulimi wothirira. Ulimi wothirira upitirira patsogolo, kupitiriranso patsogolo kukhala chikonzero chonena kuti tikhale ndi misika za mbewu zosiyanasiyana, misikayo ya Malawi muno komanso misika ya kunja. Tikamagulitsa zinthu kunja mtsogoleri kuona kuti zinthu zikukwera, sakanena anthu amene akuvutika kumapanga mabizinesi nkumatafuna amulepheretse, amati kuti zinthu zikuti zikwere zatani. Ndi apa nchachidziwikire kuti kwacha yagwa anthu kuti agule zinthu maluzi okhaokha. DPP oye! Ndiye aprofesa sindiye kuti tiyayesayi, sitayesa tikwadziwa kale zintchito zawo tikuzidziwa. Mmene iwe nkalowa mboma anapeza mitengo ili yokwera ndi 23%, koma mmene amachoka mboma anasiya mitengo ikukwera ndi 8.6%. Timati inflation rate eti pano anasiya tu ili pa single digit, pano ili pa 38%. Kodi ndiye kuti utsogoleri wayenda bwino Malawi muno? Komanso sukulu fees zikungokwererabe. Ikamafika nthawi ya sukulu makolo amakhala mtima papapa, kodi ndigwire mtengo wanji kuti mwana wanga apite ku sukulu. Manifesto
manifesto iyi kungolowa mboma sukulu fizi kuyambira standard 1 mpaka form 4 sukulu ndiye ulele. Development fund. Anasa akafika sokwa inu kuti afuna ndalama ya development fund. Olo ndalama ya zithunzi. Oma litikapereka ndalama ya zithunzi. Ndalama yolembera mayeso. Oma la DPP likaonetsetsa kuti lalipirira mayeso ana wose Malawi muno. Manifesto hii ikuyankhula kwa aliyese, ikuyankhula kwa mafumu athu, ikuyankhula kwa ife. Manifesto hii ikufuna kuti pakhale decentralization. Ndalama zikatoleredwa misonkho yathu Malawi muno.